Rarang, napasakka'i, la ipasang kain rarang, la dipasisambung inde te balinna melo to matua domai, Serke Tolo Alang. La dinimpalanganni. Diparampo lako kita sola nasang. Sebelum dipaturun te tomatuanta domai, iatu onnoran la dipogaukan, kutolepa onnoran la dipogaukan, massambayangki dolo, mangka to, kendek langngan te to ma'badong do banua, ma'badong do banua sattu, mane dipopello. Ada mi, ada mi, ada mi. Di mana? Yo, iatu dipokada nina, ianna mangka to massambayang, la ma'badongki do banua. Namane, ianna dipengkalolo mai dato, tau-tau la dolo, mane to mate. Terus. Maka nakua palele tu sau' dolo. Kan dia palele kua ini buka apa toh? Ya, kamu rokok tadi. Terus saya minta itu fotonya lagi. Tetap kan rokok. Apa nih, Pak? Jadi lebih kalau dulu nih. Iya. Ambil berdoa dulu, berdoa. Tadi ya lagi. Yos, saya yang dulu nih, saya yang tahu caranya kasih turun. Iya, iya. Oke. Jadi kalau mengangkat. Tapi itu tahu-tahu lah dulu. Ya, kita tahu lah dulu toh. Tabe, tabe, tabe. Awas, awas. Panulumbar kan itu? Sir, panula tangga mami te. Eh? Oke, pada sembahyang deh. Yang mau sembahyang tuh dah. Mama Lia sekeluarga. Foto dulu, turun begini. Di atas semua. Ya. Ica. Adanya Bapak. Jadi mau Bapak Bayu sekeluarga itu. Oke. Ya, na makan na melo mai supaya tadi nasipi do. Sadia Mama Ipan, mangka. Sabar. Iya. Mama Mega. Iya. Mintu' te anak tu mate, anak ke nasang bilangan. Si sonda-sonda do. Ta teko. Sa'bu nasang isana do kena te. Yo, Bapak Selfie, Bapak Selfie. Naik di atas foto. So, Tato. Tato juga naik. Iya, jadi diurut dari atas. Mama Lia sudah, Bapak Bayu, Bapak Ipan, Mama Mega, Mama Andri, belum, belum. Mama Lea. Maka orang terus sembahyang. Bapak Pandi. Sudah mau foto apa? Sudah foto? Sudah foto? Maka orang terus sembahyang. Lagi di dalam. Di mana kamu mau foto dulu, Papi? Tidak bisa orang foto, Pak. Di sini. Carlos, Carlos. Sudah orang keluar. Di dalam ini. Di dalam. Kalian di bawah, ya. Aku mau foto sih. Tabe, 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 tabe. Beca. Dentalluan. Dekat terminal Makale. Dekat Matandu. Di Pentalluan ini. Mai ko mai. Selesai minta orang berdoa. Belum, Pak. Belum, belum. Belum. Apa berkatnya? Di belakang ini, di belakang ini. Di belakang ini. Belakangnya, di belakangnya. Di belakangnya. Asa, asa, asa. Ya, ya, kami pokokna, ya, kami pokokna. Masussa lu to da, be. waktu berjalan. Ya. Bergeser, bergeser. Ya. Ya, ya, ya. Oke, oke. Main cepat. Ya, main cepat. Ya. Ya, cepat, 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 cepat. Main cepat kalau yang begini. Tabe'. Ya. Dia mau toke rarang ini, dia mau toke rarang. Dolo mai kami pello te tomatuanta dao mai to' banua. Maikomi sola nasang, tapi tae' da patunduan ta massambayang. Kitole tukku menomba mati' kalemi Puang. Belanna mangkamokan mikamasei lan te allo marassan. Na totemo la kipopello te tomatuangki dao mai to' banua, mellele lako to' alang. Tae' senga'na kirannuan, la umpasitoyang komi mintu' bala. Kasih keluar dulu itu, nah, anu. Mangandokan mati' kalemi kumua kamu la sisolangkan. Den opa na diposara' melo te. Pakadua mi to, anu. Melo alang. Ini sule mi, na sanga pete tu ulang londong ni, na male. Passakki te mintu' anak ampo sia mintu' to rampo. Den opa angki panata mele te sara' situ dalam paporeammi. Dipamulanna sae lako upu'na, kisorong mati' kalemi ma'tete lan Puang Yesu Puang Pela'bakki. Amin. Ini untuk ma'badong ya. Tahu kami ma'badong kan? Iya. Ma'badong satu. Ma'badong satu. Hoi, mari kita mi ma'badong dulu. Diparampo lako kita sola nasang. Ta kende' ke belakang banua, ta badongi dolo na mane dipopengkalo. Kende' kami langan, ma'badong.